Mna ke andifuni nokuphosisa ngenxa yoba ubuthongo bam bungehli ndingalali. Andikholwa kukuziovalowuda ngokutya okunamafutha, iwesi xa ndilala. Xa sendiyotya njena into eyiveji, into eneveji phakathi nalapho nditye kwangoko. Hayi, andifuni nokuxoka bethunana lona ithongo alifuni mntu otya yonke into, andifuni nokuxoka. Uba ngaba ungumntu otya amafutha, utya inyama kakhulu, yonke into uyagibela uyagibela, hayi andifuni nokuxoka mna kuzoba nzima kuwe utyhilekelwa zezinye izinto. Khawutye layithi ngamanye amaxesha, utye nje kakuhle, utye ukutya njena noba yiveji. Uba uyathanda utye ifruthi, uzawubona ke ngoku ethongweni lakho uba kuzawuba njani na. Hayi maan ikhona enye into endiyithandayo. Tshekisha umzimba wakho uba ngaba ufuna uthonga kakuhle, amathongo wakho acace. Ungagilibi yonke into lena emqaleni wakho otherwise uzalibeka apha. Uzawumane usithi amaphupha wakho awacacanga, amaphupha wakho awamahlanga kanti nguwe ozigiliba ngento le yonke etyiwayo. Oh, ndiyazithanda ke mna ke kwanintsi into enenkowane phakathi kwakudala ndandiyithanda. Make ndijonge uba andinovele ndizigibisele zona na ngobu busuku. Ndithi kanje ndiyithanda kakhulu. Yhu, andothukwa bethunana, yintoni ukothuka kabuhlungu kangaka? Mna ke. Ndifuna ujonga ke ngoku okay, nantsi ikherothi, nali ithanga eselinqunqiwe. Hayi, andifuni nokuxoka ke mna, selilithanga lam ndisitsho nje. Andiyithandi kwale yoba ndithenge esele liredi, otherwise ke ngoku yeyona nto ndizozitya ke mna ke. Guys, ndifuna unixelela uba ngaba umntu unengxaki yamathongo khawukutye iveji le. Ugqiba kwakho utya iveji utye nje layithi xa ulala, then uzawuncokola nam undixelele ke ngoku uba imeko yakho ithini. Phofu ke ekuseni xa uvuka sutya wena, yeka ukutya. Ubozikhathaza utya phaa after 12. Ndikuxelele mna xa ungumntu wengubo, yitya phaa after 12, suzigila njengoba ndisitsho, sudidiyela yonke into esiswini sakho. Khathaza futhi usele amanzi anga, uthenge amanzi wakho ubeke phaa utye. Indlela ke phofu uMamzolo utsho ngayo, amkhulu ngayo ngoba ndiyayithanda inyama yenkomo, qha akafunekanga noxoka ke shem uba ndityeba, ndiwathanda amafutha umthetho wam. Andilithandi inqathela indinukela kakubi. Andazi noba omnye umntu ogulayo nabethunana ayikhe imfumane naloo nto yena. Ufumaniseke into yoba xa etye inyama etyebileyo akamandelwa, imnukele nakakubi ngamanye amaxesha. Injalo ndikuxelele mna, kurongo. Hayi ke yona ke into edibene nepokhwe, hayi, hayi, hayi yona andiyisebenzisi, andifuni nokuphosisa. Iyandala, andifuni nokuyibona. So ndinguloo mntu njena wena otya olo hlobo. Hayi . Hayi guys, makhe ndihambeni, ndizanibona. Makhe ndihambe ndiyohlala phantsi khe ndicinge amacebo okuthi makwenzeke njani uze abantu baphile apha.